жолбарыска өңкү туугаңыз кут болсун, 50 жаш юбилейиңиз кут болсун. Ар дайым улдардан урмат көрүң, кыздардан кызмат көрүң. Мындай жаштын далайын көрүп, балдарыңыз бакыты менен бөлүшүп, жакшылык күндөр менен бөлүшүп себепкер болуп жүрөрүңүз. Бул алыскы Москва шаарында жүргөн жана Бишкекте жүргөн кыздарыңыздын, күйөө балдарыңыздын атынан келип, белектери аз болсо да кабыл алып коюңуз. Айды да алам деп, бакытым балам деп азап жеген. Кызыңды гүлүм деп, уулуңду бүрүм деп, урмат менен. Ардактап атыңды, кадырлап баркыңды кердетпедим. Ата жалбырак жайган байтерегимсиң. Ата
Максус Жолборстун туулган күндө 50 жылдык юбилейин өткөрүбүз. Ушу кезден пайдаланып, аяштар достор, досум Жолборско узун өмүр коштоп, жакшылыктарды коштоп, чогулуп отурганыбызга мен кубанычтамын. Жолборстун кубаныч кочкону келген бардык аяштарга, досторума да рахмат айтып туруп, ушул балага келечеги кең, ömürleri uzun olsun, bala çakası menен bактылуу болсун, үй бүлөлүк бакыт берсин. Сак саламат жүрүңүздөр, коштоп жүрөлү достор, бири-бирибизди колдоп жүрөлү достор. Koşkonu menен koşak aksın, ballarının jakşılık күндөрүнү көрсүн, kızlarının kızmatının hurmatını görüp, her daim ушундай туылган күндөрдөн көбүнө чогулуp, ушинтип биргеликте өткөрөбүрели. Дагы бир жолу туылган күнүңүз менен куттуктайм, аяш, көп жашаң, бактылуу болуңуздар. Ушул кетемди бөлөп, аяшыңыздын бүгүн туылган күнү куту болсун. Бүгүнкү өзү майрамы 50 жылдык юбилейни кут болсун, дайыма бактылуу талайлуу болсун. Кыздардын, балдардын нере чире көрүп, тоонбай же болуп жүрүшө берсин. Сепат аяш 2 жаш бактылуу болсун. Meni sultanım, sultanım, bayım deyim. Bugünkü tuğan gününüz kutlu olsun. Sağın 100 yıl yaşan ballarımızın baktığa, bizim baktığına. Aman bolun, başınız taşlar olsun. Dardınız baktığına. Hurmatlı yaşlarım, kelingizlerden çok rahmat. Bardınız desi ulutta buluydu. Alısta жүрген kızlarıma da rahmat, köp olama. Rahmat bardınızdan. Ne diyeyim? Şunday kuvançlı tartılağan dostlarıma, yaşlarıma, alışta жүрген kızlarıma, köpoklarım, bardığını, yaş günde manakı, kalı okutuklarına çok rahmat. İki dünya kendi olmalar, baklı olmalar bağırlar, yaşlarım, dostlarım, kıyıklarımın kuvançına, şerkeş olmalar, çok rahmat sizlerge. Ayın birge olaydı, dostluğunuz geçkaçan arvasın, aralık geçkaçan kömeği versin, yakışıklar olsun, dostluklar, atısına atısına. Gözü, akıl versin. Yubileyim. Bir öyle, çok arkadaşlar, Rahmat, rahmat.